tini Tiprasarok khasiya support khlai tongo, jai jai hinwi tongo, kintu o jai jai himani no biyang jora twi sogwi kebo phano sai manya. Tabuk sudu BJP, Tipra Motha, CPIM, Congress hinwi chwng tonglai chukya, chwng thansa se wngna nango. Tiprasarok thansa wngya hwnkhe chini thinang kwmanai, chwng kwmanai. Tiprasarok thung kwmai thangbainai. Kebo phano marai narwgwi man glak, kebo phano bachirwi man glak. Tabuk se je TTAADC ni area tongmani no chwng general area swnamjaknai hinwi already se announcement rok rwi tongjago. Segwi tlangjago, mungsa se khlai manya. TTAADC ni power biyango. Bo tabuk je Chief Minister tongnai, bo nije se saimaya je ADC, TTAADC ni meaning tamo. Bo sao jotoni bagwi hinwi meaning se khwnagradi. TTAADC, Tripura Tribal Autonomous District Council. Abono bujidi. Autonomous District Council and aa jaga tribal tongo. O tribal no bo bujina nango, sinani nango. Tamo siya hwnkhe bahai khe wngnai. Tabuk bo se siya. Hwnkhe bahai khe chini tei baki leaders rok bono logi rwi tongkha. Tini chini leaders je BJP o Tiprasa tongnai rok bo kebo phano mungsa saya. A mungsa saya ni bagwi no tini amtwi khe tongo chwng. Wansuk di TTAADC ni meaning wngkha Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, Tribal Areas. Bujidi kok. Jotono wansugwi nadi. Jotono bujiwi nadi. Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. O jaga o tribal swijak tongna ble? Chwng a jaga indigenous hwnwi swi manliya, but as per the government, abo chwng tini tribal no hwnwi swijak sinai. So, chwng abono accept khlaina nangnai je tribals, we are tribals, and chini tribal area o chwng TTAADC rwjakha as an autonomous council. Assam hai state o six, soita jaga o autonomous council tongo. And borok nijini nijini council o, nijini nijini tribes area o borok nijeno control khlai tonglaio, and kebo phano borokno hamwi control khlai manya. Tahe bo BJP phano wngthung, but borok bujiwi khlai tonglaio. But chini oroni je Chief Minister je bayan rwmani, je kok samani, a jaga norokno khwnai naidi je TTAADC jotoni bagwi sipu, suru tribal beri, suru tribal ni bagwi ya sipu. Not only for tribal suru. It is for all, makhnai. It is not for all, for your information. Sorry. Yang songmani moso ni yokma bai totra si yogwi thang sio, belai ni phanri chiri khijak kana. To ang sana muchungo do. इसको छोड़ो। गले में खिचखिच हो या जो भी हो, उसको मारो गोली। Tabuk chwng salainai hinkhe, ki bahai khe chwng chini piliya, thank you. Bahai khe chwng chini tribal area no chwng bachirwi mannai, chwng bahai khe thansa wngwi mannai, abo se chini chaitok wngnai. Chwng o jaga o leaders rok bai thangya tabuk. Leaders rok bai je leader tongnai bo bini digi tino jotto public no bini digi o support khlainani bagwi chaitoknai. Kintu tabuk chwng public ni si chini main role o jaga o je chwng public si bahai khe thansa wngnai abo ma wansuk lainai. Bo BJP ni, bo Tipra Motha ni, bo CPIM ni, bo Congress ni hwnwi hwnyawi chwng ma wansuknai je chini bagwi chwng thansa wngkha hwnkhe sabo chwngno jitirwi mannai, sabo chwngno kaham khe tlangwi mannai, chini thinangno bachirwi narwgwi mannai, mwthangwi tonwi mannai, amo chwng ma wansuk sinai. Chini public, chwng Tiprasa public, joto Tiprasa public si ma wansuknai o jaga o. Kebo chwngno phaiwi sama bai wngya. Kaisa leader ano support khlaidi hwnwi sama bai wngya. O kaisa leader je support khlaijaknai muchungnai, bo chwngno development ma phunuknai. Development khlai phunukdi ki yes, ang leadership bachao, leadership bachamani yagulo amoni loge loge obo ang development bo khlai tongo. Sudu demand khlaijakma bai simi development khlaimai bai wngya. Bo kaisa leader, bo nugwi tongo je bo area o tamo nang, bo area o bumtwi khlai khe tamo kaham wngnai. Bo leader se thangwi area area visit khlaiwi jotto jaga o naimani, o jaga o amtwi khe development khlai rwkha khe belai chanai. Amtwi khe ma wansuknai leaders rok. Omo kaisa leaders rokni bagwi bo point, muitu narwkdi leaders, ang norokno koina muchungo ke sudu ano support khlaidi hwnwi simi norok boktika ta rwdi, ano support khlaidi hwnwi simi norok bhashan rwi pyari pyari baatein, behlane wale baatein, wo sab chhod ke khaidi. Nwng ang bo sadi, ano norok support khlaikha hwnkhe ang tabuk omo khlai tongo, ang omo khlai tongnai. Ang omo khlaimani yagulo norok ano logi logi rwi tongo hwnkhe ang teibo joto kisu khlai mannai, phan mannai hwnwi se leaders rok kaisa proof bai baksa phaina nangnai ki I am a good leader and I am a leader for development hwnwi se phaina nangnai bwskango tabuk je chini leader hwnwi bachanai rok, political leader hwnwi bachanai rok. Sudu ang tini omtwi ni phaio, norok ano support khlaikhe ang amtwi khe rwnai, omo simi chukya. Kok bai simik, omtwi khlai rwnai, amtwi khlai rwnai, omo simi chukya. But practically khlai phunukdi, nwng jephru o election ni bagwi campaign khlai tongo, a somoyono development ni bo lama khlai tongdi. Nwng kaisa phano bhashan rwna nanglak, nwng kaisa leader wngwi ek jaga phano nwng khorang chirigwi, khorang totra kijigwi, chirigwi sana nanglak, ano support khlaidi, ang amtwi khlai rwnai hwnwi. Kintu khlai phunukdi, norok ani kokno nadi, leaders norok jodi ani kokno chajago hwnkha hwnkhe, I am not pointing out any leaders, but I am talking towards the whole leader. If you all like it, instead of shouting, kunu jaga thangwi chirik yawi phunukdi, practically khlai phunukdi, ang norni area tini leader bachai tongo as a political leader, norni area omtwi development nang tongo, ang election ni swkangno o jagao ang development khlai rwnai hwnwi uansukdi, uansugwi khlaibo rwdi, practically khlaidi. Ang sao, there will be hundreds of people supporting you. Kwbangma bororok nini bikha sanyawi ano support khlaidi hinwi sanyawi no kwbangma bororok nono support khlaina phainai. Nwng kaisa leader no support khlaina phainai because nwng development khlai phunuk tongo practically. Kaisa leader se hwnkha khe ang nangkha khe rang khibi ma phunuknai, nangkhe ang ani funds ni, ani yakni rang bai phano ang ma khlainai. Ani election campaign o borok kwbangma thumwi thumwi khlaimani sai tabuk social media ni jamana. Kwbangma rang khibimani sai chwng o election campaign o rang khibimani jagao o rangno chwng kaisa development ni bagwi utilize khlai mano and khlai phunukdi. Ani kokno nadi leaders, I am telling you guys. Nwng kun jaga thang chirikna naglak, nwng kun jaga thang kunu sana naglak. Borok rok, public rok nono haino phai support khlai ano. Tini misil hinwi thanglai ano, kaisa rally hinwi thanglai ano. A jaga rang bwswk swbaina nang, gari bhara swbaina nangkha, nini stage decoration swbaina nangkha, nini mic ni bhara nwng bagwi rang rwna nangkha, jotono rwna nangwi thangkha. Nwng aro thangwi tam khlai, nini petrol bo khorcho thangkha, right? Bai nwng aro thangwi tam khlai, boktika rwna bagwi simi tini chwng aro lakh lakh rang swbai khiu, misil ni bagwi, ba campaign ni bagwi hinwi. O same lakh lakh rupees money, o rangno kaisa kaisa para o tamo development kwrwi, a development thangwi khlai rwi di. Tabuk jora twi o para rok tamo nang, bahai khe khlai kha o para ni borok rok tini subida mannai, a samungno khlai rwi di. Don't regret even if you don't win. Nwng jodi leader jitiya phano ba nwng nono bui vote rwliya phano regret ta khlai di, but ang sao nini bwkhao happiness mannai nwng jodi obo khlai rwmani yagulo nwng sak sak hambai ma rinai ba sak sak proud feel khlainai. Ang amswk khlai rikha chini Tiprasa rokni bagwi, amswk development khlai rikha, amswk changes khlai rikha o para o thangwi, o para o lama kwrwi ang lama swnamwi rikha. Twi kwrwi twi ni lama rwi rikha, o lama phunugwi rikha hinwi nwng sak sak proud feel wngano. Nwng jodi leader jitiya phano, nwng to phano bwkhao khusi tongnai. Election campaign to nango, nangya hwnwi maya, but ang je sao tabuk social media ni jamana, so social media no utilize khlai di, YouTube tongo, news channels tongo, Facebook lives tongo, khlai di, bui jesphano hwn tongthung, phunukna bagwi khlai hwnwi. Yes, chwng phunukna bagwi no khlai o. As a leader, we have to show ki chwng tamo khlai tong. Hai khe bui bahai khe nuknai. Nwng tini social media o bo rwliya, news o bo rwliya, kun jaga o bo rwliya, nwng sudu development simi khlai phaikha, hwnkhe kebo nukya abono. So keep your own social media team. Keep your own news channel team. Nwng yang yang thangwi lecture nani nanglak aswk kwbangma jagao thangdi, je jaga remote a jagao thangdi, je jaga sogwiya borok a jaga thangdi, thangwi development khlaidi, je jaga lama kwrwi a jaga lama rwidi, nini election campaign ni je rang tongmani a rang bai no nwng development khlai rwdi. Take my words, people will come to vote you without you asking them to vote you. Nwng jodi nini leadership no utilize khlai mankha hwnkhe, you can win everybody's heart, every human's heart, every public's heart, every public support. Nwng jodi leader wngna muchungo hwnkhe, take this and do this. Let's not fight against each other. Let's not point fingers towards any other leaders. Leaders no chwng finger point khlaiyawi chwng chini bai chwng cholinai. I am a leader of my own saying, ang ani samung khlainai, ang bui tamo khlai tong, tamo khlai tongya, ang abo naina thangya, kintu ang je khlai mamani abo khlainai hinwi se chini political leaders rok bwskango bachana nangsinai. And chini public tabuk bo khasina nangnai ke chwng thansa wngya hwnkhe chini TTAADC chini yakni kwmai thangkha hwnkhe chini thinang mwnakjak. Chini Tiprasa rokni future mwnakjak. Chwng kwmai thanani bisik time nanglak, chwng bisik bosor tonglak chini je Tribal Autonomous Council hwn tongmani abo phano kwrwi wngwi thanai, chini kunu power kwrwi wngwi thanai. Khasibaidi Tiprasa takhuk bukhuk song, tabukbo ang norokno koina muchungo, sana muchungo, jodi ani kok norok chajakya hwnkhe norok ano swi musuk tok hinwi jesphano kulna muchungo kuldi, comment o kuldi, sadi je takhuk nwngle chaya sao, nwngle hamya sao, kuldi jeswk kulwi mansak norok ano, jeswk sitra bai phano kulna kuldi. I don't mind, but I will speak out my heart. I will speak out the practical things. Tini chwng je sana nangmani abono chwng salainai. Chwng saya mamang tongwi sal bwswk thangsinai. Chwng sisaya mang tongwi sal bwswk thangsinai. Thumani bo sisao, chwng 7 ghonta, 8 ghonta, 10 ghonta, 12 ghonta phano thukha. To phano chwng sisao. So sisa bai sidi, ta thubai sidi Tiprasa rok. Thansa bai sidi. Chwng thansa nango, thansa wngya hwnkha hwnkhe chwng tini bo bakjak, BJP, Tipra Motha, CPIM, Congress ni tini bo chwng bakjak. O bakjakno chwng thansa tuphaiya hwnkhe chwng kwmanai. Hani chwng khomta tongo hwnkhe thansa wngwi phunukdi, Mothano phano khibiwi norok nijini party phano kwtal khulukdi. Dol jitinani bagwi, kintu jotto Tiprasa thansa wngya hwnkhe chini TTAADC chini Tiprasani yakni kwmai thanai, omo kaisa muitu narwkdi. Regional party nwng khulugwi mano, anybody can come, but nini o thansani lama tongna nangnai. Chwng jodi Tiprasa jottono kaisa koraiyawi thansani mario cholikha hwnkhe chwngno rule khlai mannai kebo tonglak. Chwng tini buini dopha bai rule khlaijakna nanglak khamung, chini Tiprasa rok jodi thansa tongkha hwnkhe chwng tini buini dopha bai rule khlaijagwi tongo just because chwng thansa kwrwi. Chwng tini buini dopha bai comment rwjagwi tongo je amtwi se khlai rikha, amtwi ma khlai tongo. Tini chini leaders je borokno follow khlai tongnai rok, chini political leaders je borok bai tongnai rok bo thopchak khulum saimaya. Borok saimano je abo chaya hinwi, kintu borok bo power ni lalach bai, power tongnani muchungma bai borok bo kunu sanani muchungya, ba borokni thani himmat se kwrwi bono thangwi cross question khlainani, ba Chief Minister sahab ba jesphano wngkha nwng o kok samani chaliya hinwi kaisa da chini je present political leaders tongnai rok, borokni leader tongnai rok kebo da question khlai mankha, khlai manma kwrwi kho. Chwng je nangmani rwi mannai kwrwi kho. Chini tribal welfare o ang saphiro taisa, chini student rok scholarship maya wng tongmani tabuk phano rwi maya kho. Ulta bondo se khlai rio je amswk din ni bisingo nwng khlai maya ba nini verification fail wngkha ba jesphano khlai wngkha khe maya hinwi se rwi rwjago. Obo saimano verification fail wngkha khe maya. Date ni bisingo khlai maya khe maya, but wansukdi je date nwng rwmani amo college ni date bai se miliya. Borokni exam se paya kho, borok bahai khe borokni scholarship fill khlainai bahai khe mannai borok. Wansukdi nwng jodi tribal welfare ni twiwi se nwng scholarship rwna muchungo hwnkhe nwng date extend ma khlainai. College o je nangmani je date amo bai nwng matching khlaiwi se nini application fill khlainani bagwi date no ma swnamnai. Nini manmani bai nwng tini date swnamwi rwkha, that's called dictatorship. Nwng nasi nailiya je chwrairok ba student rok tamo khlaina muchung, bahai khe khlai mannai, amo wasi wansukliya. Borok om bising masa khe ma khlai sinai hinwi norok rules swnamwi rwkha, norok saimano je o date ni bisingo borok khlai manya, so norok scholarship rwna nanglak. Abo se nini wansukmung, abo se norokni wansukmung wngwi norok tini joto student no scholarship riya, koyekjon no simi rwi chup khlai rwi rwkha, bondo zip band kar deta hai muh ka. Riya to hiniya norok, rwi di rwo, but norok joto hak je manna nangmani borok rokno bo rwi manya. Waste of being in a ministership. Mane, you failed in your leadership. Aboni bagwi sao, do not wait for people's demand. To develop your own state, to develop your own area, Do not just wait for an application to come to you to develop something. You as a leader should go forward to develop those areas and develop by your own thoughts, rather than waiting for the demands of the public to come and ask you, to come and request you. So let's forget about all this, Prantosh, and let us work towards developing our own state, our own areas, and stand as a good leader. Rather than begging, let us show that we can do something different with our own thoughts and with our own way of developing our own areas. That's it for today. Thank you very much for watching. Jeswk mansak norok share khlaidi ani o video no. Norokno ang sao tei waisa comment khlaina muchungkhe sitra phano comment khlaidi. Ani kok chaya tongkha norok ano kului phano rwdi. Sitra bukhuk bai kului rwdi, ang kunu wngjakya. Ani je sana muchungmani ang sawi rwkha. Jodi ani kogo chaya tongkha hwnkhe norok ano yesi suri kok sadi. Ang naio thansa, chwng Tiprasa naio thansa, chwng thansa kwrwi hinkhe chini Tiprasa kwlwknai. Omono kaisa jotono muitu narwkdi. Jotono hambai, khulumkha, Tiprasa ayuk lokthung, thansa no chini.